Inuugujoq. Tassa pingasunngorninngorpoq ullumikkut marsip 13-ianni 2019. Pingasunngornerujunnaaliuk. Pingasunngornerujunnaaliuk. Ja. Tassa uanga ullumikkut maani issiavunga. Tassa isumaqarpoq hot chairimik taasartakkatsinni issiasussanngorlunga. Taava ullumikkut eqqartulaarusunnikuuara uanga taallat imaluunniit nipilersukkat taallallutik isumaat. Inuusuttuaraalluni assut pingaaruteqartorujussuusarmat uanga nammineq inuusuttuaraallunga eqqaamagakku. Ilissimi qanoq taallat imaluunniit nipilersukkat pineqaraangatta qanoq eqqarsartarpisi? Hej. Inuusuttuaraagallarassi. Aappi. Tassa inuusuttuaraanngulernermi taallat isumaqartorujussuupput. Tassami nipilersukkat tusarnaartakkagut immaqa inuusuttuaraallaat immaqa ilaa misigissutsinut tunngasorujussuusarput. Ja. Taamaannikuuvunga. Aamma nalugunanngilara amerlasoorpassuit taamaattarput. Ja. Katrinillu. Uanga. Soorlu ilaa massakkut. Tassami, ja. Aa, aamma. Ja. Aliasunnermi aliasuppalaarpoq. Asannilaartullu ilai. Aa. Soorlu inuusuttuaraallunga, uanga kisimiittutut aamma misiginnginnertut uanga takorloortarakku soorlu taakku taallat apeqqutaalluni suut tusarnaarnerlugit, hej, taakku immaqa kiserlioraluarluni kisimiittutut uanga misigiunnaartutut atortarpakka ilaannikkut. Inuusuttuaraagaluarlunga inersimasunngooraluarlungaluunniit. Qaasaqariasaartunga. Suna? Asanilersooqqaaqqaarnikuullunga taava uummallioqqaaqqaarama qimataassallunga maani qanoruna taava, nutaanngoreerpoq norskit, ahakkut, aha, nalunngilarsi, aha. Kalaallit taakku. Norskit. Aa, nej. Aha. Aa, nej. Taakku atugaat, stay on these roads. Qanoruna ilaa. Maatlaarnia. Nej? It talks to me. Qanoruna torralaarami ilaa. Aa, aa. Taava immikkut taallamik tamaat pinngikkaluarpara kisianni taannaana atualaarniarlugu ilissi qanoq paasinerissi. Hej. Hej. Atuaallutit. Atualaarlunga. Ja. Taava ima tassami tamaajunngilaq. Aappi. Taanna Ole Christiansenip CD-ni siullerni saqqummersitaani, saqqummiunikuusaa Apereqqaassuinga. Nalunngilara. Apereqqaassuinga. Unnugu qimaleruit. Tassani. Ja. Taava uangaana meeraallunga ila sequnngerlunga takorloortarakku ersigikujullugulu nuannaralugulu takorluutitsersuartarami uannut. Taava ilissi qanoq paasinerisi. Aallaqqaammut ila imaakkami. Apereqqaassuinga unnugu qimaleruit. Illoqarfissi angeqimmat immaqa ilagissanngilakki. Qanoq isumaqartippisiuk? Sooruna illoqarfik angeqimmat immaqa ilagissanngilakki? Uangaana ilisarivara takorloortarpara soorpalumi Ole Christiansen maani Nuummiilluni immaqaluunniit illoqarfissuarmiilluni taalliarinikuusimagaa. Immaqa. Siullermik eqqarsartarnikuuvunga taannaqqissaaq pillugu Nuummiinnermini immaqa kisianni eqqarsaatigillualerlugu imaassinnaavoq soorlu Københavnimiilluni kalaallit kammalaatinik ilagalunigit ilaa. Aa, unami apereqqaassuinga unnugu qimaleruit. Uanga imatut takorloorpara soorlu arnaq naapittagaa immaqa suli festivinnatik. Taava anisarsimasoq unnuk sinileraangat. Kisianni ilaa aamma. Aa. Tassami, aa. Asikia, nalunartua, aa. Sorpassuusinnaavoq ilaa unnugu qimaleruit, ilaa soorlu eqqarsaat makkua piviusut puiulaarlugit qimaleruit, immaqa ilaa nalunngilarput aamma ilaatigut taama, Tassami aamma ila, qimaalaarluni. Aa, metaforiskiusinnaagami. Aa. Ima imigassamik qimaalaar. Sumullu apeqqutaalluni immaqa realitetiminngaanniit piviusut ilumoortuninngaanniit immaqa aamma qimaanermut taanna takorloorneqarsinnaagami. Imaluunniit piviusumut qimaaneq. Taava kisianni aamma una, uanga una, timmerujortartut inngilit unnia. Aa, una ilimagalugu illassasut. Ilimageqqinnaarlugu takkuppoq. Nå, taanna illaatigivallaarnagu. Timmerujortartut inngilit unnia takorloortarpara imaq qulaakkaat. Apereqqaassuinga illit qimaleruit. Ila inngilit unnia timmisartut. Ila taava uanga takorloortarakku taava soorlu putsunut marserlugit inngilit takusinnaanerlugit. Soorlu uannut taanna isumaqarsuarnikuuvoq meeraallunga. Taava sooruna taamatut takorloorissi taama taalliorsoq. Qanoq isumaqartillugu. Timmerujortartut inngilit unnia takorloortarpara imaq qulaakkaat. Apereqqaassuinga illit qimaleruit. Taava uangaana tassani, uanga ila immaqa toqunermut. Ja. Arlaatigut qimaalluni inuuneq toqqarnagu Allat toqqarnermut. Toqussimanermut immaqa. Imminut toqunnissamut immaqa eqqarsaateqaraanni. Uha, kaa. Kakkaak. Taamaattunik uanga takorloortarakku taamaammat soorlu meeraallungali uani apereqqaasut unnugu qimaaleruit, metaforiskiutittarakku, ingammik una takkukkaangat taanna. Timmerujoortartut inngili unnia takorloortarpara ima qulaakkaat. Taava apereqqaassuinga illit qimaaleruit. Meeraallungaluunniit. Eqqaama uanga aatsaat soorlu tusarlugu taanna. Tandi. Okay. Taanna kisimi tusarlugu apereqqaassuit. Ila torraqutaagami taakku taallani atuaaneq nipilersuartaa peerlugu aamma taallartaa saqqummertarami. Ja. Ja. Ukiut kingulliit aamma samminikuuarput raatiumi aamma taallanik atuaalluta. Allaanngikkama aamma taallartai oqaluttuassartaat nuinerusut. Ja. So. Taamaammat soorlu nuannarisaqarani immaqa. Taallartaa takuuk. Ila. Erinartaannaanngitsoq. Soorlu assersuutigalugu. Immaqa takusaqannginnitsinni eqqaalaarusuppara. Ima oqaluttuannguaq. Inuk saqqummersinikuusaat. Delete sletterlugu peerlugu. Taanna nuannaarnermut tunngasuunngikkaluarpoq. Naluara nalunnginnerussi. Uanga nalunngilara. So. So, taava ila kisianni ila nuannersuuvoq. Ii, delete sletterlugu. Aamma Bruce Springsteenip Born in the USA. Ja. Ila tulluusimaarlutik appittarpaat Amerikamiut uffa tulluusimaarutissaanngitsoq atuaraanni. So. Ja, ja. Nå, tassa taallat isumai, erinnat isumai, nipilersuut isumai sorpassuusinnaagamik. Massakkut tassa seriaaraliorpugummi ila. Massakkut taanna takulaassavarput. Imaattoq, eqqoriaasoqallattaanikuuvoq kingullerminngaanniit ullumikkut susoqassanersoq. Qujanarsuaq malinnaagassi. Ila pissanganaq ullumikkummi susoqassava? Uhuhuhu. Sussappammita. Ila, qaa takulaartigu. Naa, kisianni taamarsuaq ilimaginngikkaluarpara nuannisartigissallunga illit ilagalutit. Aamma kia ilimagaa taamarsuaq asannileqqutigissallunga. Misigisarpassuugut ilumut piffissaq taama sivikitsigisoq. Taama qanillinerput nuannaarsuarpara. Allaanngikkama ukiorpassuit nalunngissimalluta. Uangalu kia ilimagaa taama sukkatigisumik taama misigissallunga. Skål. Skål. Uagut pilluta. Hej. Ullorpaa. Iluit. Assilisinarpa? Nå. Qa? Posternavianngilara. Nå, innarpunga. Malikkiga. Aba. Oh my God. Ja. Sunaaffa, ha? Hej. Qanoq isumaqarnerput taannartaa? Uanga pukusuatut-tigaarlu anisissavarput. Ja, kisianni taassuma. Pukusormaa sumiippa? Uanga. Nå, naa. Misilissavit? Ija. Kisianni. Taassuma, ja, pukusuatit tigorusukkaluarlugulu, kisianni taassuma arnap naluaa. Suu. Ja. Ima paatsoorneqassappat taassuma arnap ila, asanilersooqqapput, Giitikkut Laasilu taama ateqarput. Taava arnap nalulluinnarpaa taamatut pisoqartoq. Ila kinaana taanna arnaq? Gitte. Giittiunngitsoq. Gitte. Gitte. Paasinarpa? Ja. Ja. Aa. Ja. Uani immaqa takuneruarput ila ersarissipajaarpoq angut taanna immaqa eqqarsarnartortaqalaartoq. Ila. Wow. Taavalu kinaana taanna alla allattartoq. Imaluunniit kinaana sianeqattaaraluartoq. Suu. Ja. Aa. Tullissaani tassa taanna qilanaariinnartagaqassavaat. Taamaappoq. Tassa ingerlaarujoortussaavoq taanna seriaraliarpoq apeqqutaarumaarpoq tassa. Malinnaakutsoorumaarpusi qanoq ineriartussanera malinnaaffigalugu. Ingerlaarusaassaaq unissanani, ingerlaarusaassaaq utissanani. Nå, takuuk. Oqaluttuussinnaagumma nuannarisannik, oqaluttuutissavakkit nuannarisannik. Piffissaq sussa puigorneq. Kaa ila. Taallalereeriarta taanna. Ja. Aha, ja, torrak, qujanaq. Qujanaq ilanngussilaarivit. Joo. Taava aamma atuakkat qupperuk. Aamma tassa nutaamik pilersitsinnigut immaqa nutaaliornikuuvugut Katrinelu marluulluta pingasunngornerit tamaasa paarlakaajaalluta kaajallaassassaagut. Ja. Ima ateqarluni kaajallaasa. Una siunertaralugu nuimasut nipilersortartut imaluunniit politikerusinnaapput, nuimasut kaajallaaqatigalugit nipilersuannguamik atorluta immaqaluta ilisaritilaarlugu kina kaajallaaqatiginerlugu. Pingasunngorneq allortarlugu. Allortarlugu. Pingasunngornerit tamaasa. Taava uagut paarlakaajaatiginnassaagut. So illit nalunngilara. Ja. Ullumikkut illit kaajallaaqateqarnikuuvutit. Pissanganiarit kinaanersoq. Ila. Hej! Tassa massakkut immaqa takulaarerussiuk taanna, taava takorloorsinnaalissavarsi tassa pingasunngornerit tamaasa paarlakaajalluta qanoq pisoqartarumaarnersoq. Kaajallaagaangatta. So. Ilaapajuk. Arnat kaajallaaqateqaraangamik. Susarput. Nå. Wow, kaajallaaqateqaraat erinarsorneq ajoratta. Susarpisimi? Assuliuna. Aa. Tassa ila. Nå. Taallat eqqartorujoortarpugut. Okay. Taallat eqqartuinuat tassa unnunaallu eqqartorsinnaagaluarpara nuanningaarmat. Assigiinngitsorpassuarnik imaqarsinnaasarama. Minnerunngitsumik ila. Ja. Uanga assersuusiorpunga tassani ila taanna apereqqaassuinga unnugu qimaaleruit Ingrid timmerujoortartoq unnia takorloortarpaagooq immami imaqulaakkaat. Uannut taanna isumalerujussuunnikuuvoq una peqqutaalluni takorluuititsersuarnikuugami. Eqqarsarnarsuarluni. Taava aperissavassi ilissi arlaatigut immikkut taallamik eqqaamasaqarpisi meeraanissinni inuusuttuaraanissinni isumaqalerujussuunikuuvoq. Taallaanngikkaluarluni maani nipilersugaasinnaavoq. Eqqarsaqqaalaassavisi. Tassami inuusuttuararlunga meeraanerlungaluunniit nipilersukkat kalaallisoortut tusarnaartorsuunikuunngilakkit eqqarsaatigisorsuunagillu. Taamanikkut uanga allamiut tusarnaarnerusarpakka. Taava peqornerulaarmat aatsaat kalaallisut taallat sammisarnikuuakka. Aa. Taava eqqarsarlunga sooruna siusinnerusumik eqqarsaatigisarsimanngikkikka. Ila. Taalliortorsuugatta aamma pikkorissorsuugaluaqisut nunatsinni. Taama. Ataasiakkaat. Taamaappoq. Uanga meeraalli soorlu Curly Færøsk Spice Girls pileruttormat. Aa. Taava. Una kisianni John Kausler Sandgrenip saqqummersinikuusaaniittoq sila qaammareerpoq. Nuannersorujussuuvoq, aamma nuannersumik tunngasuuvoq. Kisianni torrallassimagamiuk sila qaammareerpoq, ila silarput. Aa. Eqqarsaatigalugu qaammareerpoq. Taarsiorneq naammareerpoq. Aa. Ila misigissutsit tungaatigut. Ja. Kisima pisullunga tunginnukarpunga, asasaminukarpoq kiisami misigisimalluni massakkut tassa nukissaqalerpunga asanninnermut tunniussinissinnut. Naasoq una tigulaaruk, tassa ila symbolsk. Aappi. Uummatima tunivaatit. Ja. Ila. Ilaapajuk. Inuusutsigilinnut aamma taanna nersugassarujussuuvoq, taamatut aamma metaforiskinik Taalliorsinnaammat. Sandgreeneramiuk. Sulian. Ja. Uanga soorlu massakkut inuusuttuaraateqarpunga, massakkut takusinnaavara allaat qanoq pingaaruteqartigilersimanersut taallat erinniallu nipilersukkallu. Soorlu soorunami assigiinngitsuupput inuusuttuaqqat, aamma taanna inissaqartussaavoq tamatta assigiinngitsuugatta eqqaamallugu inuusuttut isiginnaartusi. Ilai ammasorujussuupput, ilaasa, ilai immersortarput, nukissanittarput inuit amerlasuut ilagalugit, aamma inuusuttuaraqarami kisimiillutik iluarinerugaat. Aamma taanna tassami assigiinngissuserput taanna aamma ataqqisussaagatsigu. Taava soorlu ilaannikkut nipilersukkat immaqa kisimiittartut pisariaqartinnginnamikkit allat inuit akornanniissallutik. Tassa assigiinngissuserisartaramik taanna. Taava nipilersugannguit atorlugit tassa immaqa aamma silarsuarartik malillugu dagdrømmeriorlutik taanna ilaasa iluarinerusarpaat. Ja. Ilaasa inuppassuit akornanniissallutik iluarinerusarlugu. Eqqaamavara uanga inuusuttuaraallunga CD-qanngikkallarama. Aamma CD-qassikkinni kisianni. Båndoptager. Båndoptagerimi ila immiunnikuullugu utikajaarlugu Stand By Me. Taava soorlu imatut utertittariaqarnagit. Tamaavissuasiat. Kai. Hej, ja, ja, ja. Båndoptager angineruagut. Jep. Immiussiniaraangat imaluunniit iTuneserinngilaq, soqanngilaq. Ja. Piginialeraangatsigu taanna nipilersugaq uanga radiomi utaqqisarpunga taanna pigerusutara appikkaangat tuuppallallugu taava immiutissavaa. Smart. Smart. Nå, ja. Kaajallaasa. Kaajallaasa. Kaajallaanikuugami, ja. Katrina. Massakkut kaajallaaqatiginiarsinga. Ila, qa, takulaartigu. Hej, susassaaleqinermi pileqatigilaarusuppinga? Pileqatigilaassavinga? Apuutilerpunga. Bye. Yes. Hej. Hej. Qangami. Ila. Ajunngilaq. Ila, nisse. Ja. Susassaaleqissuartunga. Eqqarsaatik. Mannalusi. Ila, eqqarsaatik uteqattaarnermut. Eqqarsaatik uteqattaarnermut. Ilaarniarluni. Qujanaqaaq pisassaqanngitsutit. Suu, ullumikkununa freertu. Suumma? Ilisimatusarfimmi sprog, litteratur og mediami atuarpoq. Nuann. Suu, kiisami uannoortumik nassaartunga. Nalujuanarnikuugakku sunngorniarnerlunga. Nå. Imaallaammi. Suu. Qiimassalaartarta. Una. Taalaarneq. Tappalaarlu. Ilisa. Eqqarsaatinni uteqattaarusaarpoq. Taamani takoqqaarakkilli. Misigissutsinni nueqattaarusaarpoq. Inunnimi nipputeqqagami. Misigissuseq taanna piligara. Pilluartitaallunga misigivara. Aqqutissannittoq isigivara. Inuunerma pisariaqartitaa. Inuunerup aqqutaani maani. Inuuvunga ilagalutit. Pilluartitaasut ilagannga. Inuugama ilagalutit. Immiussat takuneqarsinnaavit taannartaa? Nå. Nå, YouTubemiinngilaq. Aa, Tiorni sinittarfiani immiusseriortarnikuugatta. Nå. Taava tassa naammassisaqarsimagami aggeqqusaramigit. Taava tusarnaaqattaalaariarlugit immiullugit. Taava taqqannaq qiimanarnermut ingerlaannaq. Ila. Immiukkatsigu qiterujoq. Aa, immiussat. Qanga illit erinarsortalerpit? Aa, sukiaq manna erinarsortartutut Misiginikuunngilanga tassami. Kisianni nammineq erinarsorujuinnartarlunga taava Tiornip tusaanikuugaminga erinarsorlunga. Taava tassa ingerlaannaq Rina Zedeniussaagut. Taava aallaqqaammut, haa? Soorlu anguniarnikuunaat tassanngaanniit soorlu CD-leriasaarlugu. Tassa motorujuk eqqarsaatiginikuunagu aamma timersortartuusuaannarnikuugama. Nipilersornerup erinarsornerup silarsuaaniinnikuunanga. Taava tassa Tiornip tassunga ingerlannikuuaanga. Erinarsortitalerlutit. Tiornip imaallaat tassa makkua haasaqqorpoq. Suu. Illit CD-lianni suna nuannaarnerpaat? Tassa taanna eqqarsaatit. Eqqarsaat uteqattaartut. Aamma nuanneqiga. Taava kisianni eqqissisimaarujussuussagaangama. Tassa eqqissisimasut tusarnaarusukkumaarput imaluunniit atukkanni taava Pavani ikitilermata nummer 7. Nummer 7. Appalaarti. Una smartilaarnerunattoq. Piarappi. Pavani. Pavani ikilermata. Wow. Pavani ikitilermata immaqa pisuttuaruma takorusullutit naapikkusullutit pakku taamatut takorluuitimmannga apeqqilaarlutit eqeqqilaarlutit uummatinni pigeqqilaarlutit missigigama kisivit asallutit uterusukkaluarpunga ilinnukaarlunga. Wow. Kaerinagassuarput. Taamatut oqarput ilaa soorlu erinarsorneq aallunikuunagimmat. Manna erinagit. Qanoq ippa soorlu timersortartuunikuulluni tassanngaanniit erinarsortartunngoriasaarluni. Soorlu tusarnaartitsilluni. Allaanerujussuuvoq soorlu meeraaninni timersortartuusuaannarnikuugama unammineq sungiusimallunga misilittagaqarluarlunga timersuutit assigiinngitsut landsholdiusaqattaarnikuullunga taava aallaqqaataani aamma sungiusagassaaqqissaarsimagami scenemiinnissaq ilaa misilittagaqarfiginagu soorunami uannut nalunarsuarnikuuvoq. Taava ingerlaannagit sceneskrækkeqalernikuuvunga. Kisianni suliarinikuuara. Qaqillattaarnikuuvunga, aamma saqqummeqqammiinnaavit Danmarkimut nuunnikuugama håndbolderiarlunga. Taava Danmarkiminngaanniit tikillattaaninni sungiusarpallaarnikuunanga håndboldiinnaavinnikuullunga iluatsippallaanngitsumik koncerternikuugama. Okay. Taava tassanngaanniit sceneskrækkeqalerlunga. Kisianni suliarinikuuara. Massakkut pilersaaruteqarpugut, kiisami. Ukiut arfinillit qaangiuttullu koncertillattaaqqilerniarluta. Ka utoqqaliallaqaaq. Ukiut arfinillit qaangiuttut saqqummeqqaravit. Oh my God. Ka utoqqaliallaqaaq. Ka. Hej. Okay. Pilersaaruteqarpugut tusarnaartitsillattaalerniarluta. Tassa Tiornilu oqaluutillattaarpugut sungiusaqattaariarluta pilersaarutigaarput koncertertalerniarluta. Pissanganaq. Ilimanaq aamma soorlu arlaat qilanaarsuarsimassasoq pinngitsuunnat tusarnaariarnissamut uanga qilanaarsualereerpoq. Tassa. Massakkut aamma alanngaapajalersinnaavoq. Aperineqartuaannarami soorlu koncertertannginnerlu soorunami iluamik oqaluttuuttarpakka. Ja. Kisianni soorlu illoqarfimmiikkaangama alakkaalaarlunga aperitillattaartuaannarpunga qaqugu koncerteqqinniarnersunga. Tassami ila immaqa nuannarinnik. Taamanikkut saqqummeqqamminnartoq immaqa ilaasaluunniit tusarluarnikuunngikkaa tassa sceneskrækkelernikuugama. Taava ilaasa tassa tusaarusuttaraluarlunga atukkagut nuannaralugit. Kisianni koncerternikuunanga. Suliarsuarsuareerpat qaa koncerterniarneq. Pilerisi imaavinnavissumassapput massakkut immaqa ingammik paasissallugu koncerteqqinngaalersutit. Tassa pilersaarutigivarput. Qilanaarnarsereerpoq. Imaallaammi eqqarsaatit uteqattaarunnaarpoq. Qiimmallugu ilaaseriaariarput. Uteqqilerpit? Suu. Aappi. Nå, qujaqaanga ilaalaaravit. Erinarsulaarlugu. Imaallaat paasivara. Erinarsulaarlugu. Isumaginnarsinnaasut. Aamma sila nuannernermut. Nuannikaallaaqatigilaarlugu. Ila. Nå, tullissaani qaqugu una aamma ilaaqqikkavarput ila. Tassa ilaanni. Yes. Pajuk. Ja. Tassa siulleq massakkut aallartinnakaseraaq. Erinalulaaraluarluni kisianni kukkulaalaartaraluarluni kisianni. Kisianni nuannisarnerit takuneqarsinnaavoq. Assut. Tassa torrapajuk. Imaallaat isiginnaartusi takorloorsinnaalerparsi tassa kaajallaasa taamatut imaqartussaavoq. Ja. Inuit assigiinngitsut sapaatip-akunnera tamaasa Katrine Parlakaalta aallakaatittarumaarparput. Pissanganaq illit kinaassavisi tulliani. Ila. Taava Erinaa aamma erinarsoqataava. Tassami, tassa ila tusaasinnaagakku nipilersuerpikkassiuk. Erinagikasingaarami. Tusaassava. Tassami ila erinagingaarami isumaqarlunga CD-runa imaattuunnaaraat kisianni torrannermut. Aamma torrassaq erinagissuarsuarpoq. Torrak. Erinaginneruvorlu. Arsaalinniartoqattaarusarpoq. Ja. Ja. Nå, tassalu kaajallaasap taanna imarisartussaavaa. Angaju pikkutsaleruttorpoq. Taava eqqaamallugu tassa tullissaani malinnajumaarpusi seriaariliarput, nangeqattaartuliarput qanoq. Aamma seria. Qanoq pisoqarumaarnersoq. Aamma takorloor. Naa. Tassa taamanngulereerami ila. Naluara. Tassa nalunartoq. Suu. Kaajallaasarnerlu, nå. Taava naluinnanngilarsi massakkut sisamanngornikkut raatiukkut aamma aallakaatittarumaarpagut. Ullumikkut eqqartukkagut. Taava tassa taallat aqagu sammiumaarpugut erinniat, nipilersukkallu immikkut ilissinnut isumaqartut. Taava nammineq taalliortarussi aamma nassiussisinnaakutsoorpusi Facebookitsinnut Senior Wowwowmut, likeriarlugu likeriarsimanngikkukkit. Tassani privatimi imaluunniit væggitsinnut allassinnaavutit. Aamma tamarmik Facebookeqartariaqanngimmata. Maileqarpugut wowwow@knr.gl-imut tassunga allassinnaakutsoorputit. Tassa taamaappoq. Taamaasilluta aqagu aamma aallakaatitsinitsinni raatiukkut eqqartorumaarpugut taakku. Yes. Nassiussiniaritsi taallat nuannarisasi tassa sammiumaarpagut aqagu. Tullissaani takuss, qilanaar. Takuss. Peace, love and harmony. Tassuma eqqarsaatinikuusugut oqaaseq aamma. Ja. Ja. So. Bye. Bye. Allattoqarsimavoq.